Naimbag nga malam kakailian. Uh, Bendisyon, tinitingal daw, ray peman iti panang aywan na lata kada tayo and hoping, sapay kuma. Yadaw da tayo iti apo, iti dakal nga kalamidad iti maururay nga nap-nap nga po may dito yan tayo. Iti dating nga kundaway kat pribilehyo nga idanong ko, iti kablaw kada kayo wakailian. Iti amin nga luglugar. Iti bandang madandan anyaman nga banda nga sular. Iti nalubong, iti madandanon na dagiti records tayo. Hingga na dagiti nanumu nga kabanbantayan. Kanuray dagiti kapatagan. Kaya dagiti sisimpli nga kakailian. Nga dato'y gid-gid lang ti kalsada. Nga ipapakatida piman nga mga lay ti kasapulan si pamilyada. Idandano ti kablaw kada kayo. Amin kayo kakabsat. At tati adalam tayo ti dating Domingo. Ada iti may nga saludsud ko na preacher iti ang kasabang bidi may panggap iti panaka-born again. Regeneration. Dahito diya ko na tayo nga dahito iti misteryo nga proseso. Kaya panagtrabaho, ti Diyos Santo Espiritu, iti maysa nga tao. Nga pabaan iti pananga trabaho na dito, iti maysa nga tao nga natay iti spiritual kat nabaalan na nga makita. Nabaalan na nga natignay itinakam na. Nga nabaalan na nga umunag ti pagarian ti Diyos. So nga kunana, except you be born again, you cannot see. Except you be born again, you cannot enter. So, seeing, panangkita, kan ginakam nga mabaalam nga awaten, kan mabaalam nga umunag ti pagarian iti Dios. Dijay iti bendisyon, iti panaka-born again, panaka-regenerate. Iti dakto nga saludsud tata, kunana, apay haan amin nga tao kat na-regenerate. Apay mapilpili lang kadi. Kasi no kunam nga mapilpili lang, adi pa'y basol nga rod ni Apo Diyos, nga diya tao nga diya ikat na pandya impyerno, gapustahan na nga, haan na nga inted kanindanon di proseso, iti panakaborn again, iti biyag na tapno makita na, kan mabalan na nga awaten, kaya nung managtipagarian iti Diyos. So tirumruman, kung kunada, ni Apo Diyos gayam takin basol, nga ti tao kat na pandya impyerno. Aday ba kada kayo? Agsubli tayo, di estado, iti tao, tapno maawatan tayo. Nalawag nga kunana ti Biblia, iti tao kat nagbasol, iti sangwanan iti Diyos. Iti tao, voluntaryo reta, bukod na nga nagdesisyon nga isuna kat nagbasol. Itata, awan ti saludsod ijay. Ti tao ti nagdesisyon ijay. Ti dakkel nga saludsod, may karkari-kari iti tao, nga may salakan. Kung ati Biblia ti Diyos kat nasantuan, nalintag iti Diyos. Natutusan ti deserving ti tao since iti tao kat guilty no kumati ustisya na ta, may balod. No iti sangwanan iti Diyos, madusa. That is what man deserves, iti sangwanan iti Diyos. Haan nga may karkari iti tao nga may salakan. Nam ti misteryo nga kaskas daw nga ada iti paset iti kina Dios iti Apo nga kinaparabur nga dijay tinangtengel kenang sarapa iti hustisya ti Dios nga imbis nga sapasak nga tao ket maukom da ta deserving da nga maukom, nobody deserves to be saved. Sapasak nga madusa dating kasta iti Dios in exercise na iti parabur na. Kunay iti Romans chapter 8 kan chapter 9, to whomsoever he wills, indano na iti parabor na kanyada. Haan mo nga inurnong di jay de. No kunam nga parabor, haan nga may urnongan. No kunam nga parabor, haan nga awan ti inaramid mo tapno deserving ka nga manglakam. You do not deserve di jay panangitin na tiyasi. You do not deserve nga may kan iti namnama. You do not deserve iti salvation. What you deserve, no agbibiro kayo iti fairness iti Diyos, man deserves damnation and condemnation. Di iti deserving iti tao. Namtikas-kas daw ti Diyos, in exercise na, iti may isang ada kanya na,
nga isuti ng sarapa iti intiraminti kan sa pasap nga hustisya na. Anya diay, in-exercise na ti grace na. Uwan di grace na. Di grace na nga nagpili ti salakan na, ape nga na nga pinili ti amin. Gapusta no piliin na ti amin, agbaso isuna ti hustisya na taawan iti madusa. Awan na ti madusa. Kaya't nangasawan, digay guilty nga dapat madusa, nakataray dami. So niya tinapasama ka jay. Nagbasol kan agbasol iti Diyos. Iti holiness kan iti justice na. Gapusta, awan iti dinusa na. Ti solusyon iti Diyos, tapmuhan nga intiraminti nga tao kat madusa. Since tao kat nag-decide nga isuda kat madusa ti impirno, iting kasta iti Diyos, in-exercise iti Diyos, iti grace na. Isura ito yung ringmuar, jay election. Nagpili isuna. Nagpili isuna out of nothing hangagapusta nakita na nga maymayat, hangagapusta nakita na nga umawat, tanong kunam nga, aday ti basis na, iso nga pinili da ka. Kung natin na duma, pinili da ka ti Diyos, gapusta nakita na nga inawat mo ni Jesus, kamanubot kung mangisalakan mo, then rumrumwar nga in karigatam at dagayam ti inaramid mo, tapno, piliin da ka ti Diyos, haanan nga grace di ay. Iti panagpili ti Diyos, kat it is God's act of grace, nga awan tinaramid mo, yet He extended itinamnama kadagiti na tao. Deserving ka di dagiti napili? No, they do not deserve. Out of nothing, out iti bukod nga nakami ti Diyos. And extend na lang iti bukod nga panggap na kanya. Isu nga haan amin nga tao kat na-regenerate. Ada na ginaduma kat haan da nga na-regenerate. Ada tinaduma kat haan. Sino lang tina-regenerate? Tinaikan na born again? Nga nalawlawagan? Isuda dagiti pinili ti Diyos. Isu nga actually, uray di chimpo ni Kristo. Inusar na ti parables. Tapno ilumang na di truth kadagitihan nga napili. Haan nga nausar di ilustrasyon dagi parables tapno maawatan kan klaro nga maawatan iti tattao di panawan. The story dagiti parables are given tapno mailumang di truth kadagihan nga napili nga makaawat di nga mensahe. Nag-imot-motan iti Diyos. Bukod ka di ti Diyos di jay nga unfair nga taniya po dis day, no? Anya ti deserving iti tao, ti deserving ti tao at panakadusa. Yet indano na lang, tinamnama iti tao, tapnohan nga sa pasap nga ti tao kat madusa. In-exercise na iti panagpili na. Kat dagiti nga napili, ijay chimpo, ijay panahon, ijay lugar, ijay usto nga sitwasyon, ijay mensahero, ijay bersikulo kat insagana iti Diyos di jay. Nga di usto nga insagana na ijay nga tao. Kat voluntaryo nga namangag na diay nga mensahe. Agtrabaho ti Santo Espiritu kanya na, maluktan iti mata na, may kalisuna ti galad nga mabalan na nga umunag ti pagarian iti Diyos. Apay, hangat nga kayat niya Apo Diyos nga ma-regenerate iti amin. Kung nakinagpaiso di Ezekielin, baga na tirik na na. Nagdagsen itirik na iti Diyos, nga ti maysa nga tao, nga matay kat awan iti Diyos na, tibiyag na, kat madusa ti impyerno, nagdagsen itirik na na. Di jay tirik na iti Diyos. Namaday ba ka na kayo? Sa bali jarik na iti Diyos, sa bali jinakam iti Diyos, di perfect plan na. Kaya iti Diyos, ngay salakan na kita. Ngam ti problema no aramidan na di ay, maitaya ti hustisya na nga agbasol iso na, ti hustisya na, and madisqualify iso na iti kinasanto na. Matinag nga agbasol ni Apo iti bagina. Agbasol iso na, ti kinalintag na. Iso nga nagdagsen man tirik na na. Kakakayat na nga isalakan. Naphan na nga amin kat inarami di ay. Gapusta matinag iso na iti panagbasol, iti kinalintag. Iso nga dahil tatirason no apay nga ada tinaduma kat imawat.
Tidak dumakathaan nga maawatan ti minsay. Gapusta, haan nga gapusta ng nangda. Haan nga gapusta fast learner ti maysa. Gapusta iti panagtrabaho, iti apo, iti puso tunggal maysa. Last nga example ko rito, iti Imaus. Ada ti duwa nga nagapu nga nang kita iti panakaparigat ni Kristo Jesus ag istoryada di Imaus, di dalan ti Imaus. Iti chimpu di ko na iti Biblia, nagpakita ni Apo Jesus kanyada. Nagtiwi ko na iti saw ti Apo, inrikop ni Apo iti matada, ti spiritual nga panakaawat da, nga mailasin da ni Apo Jesus nga isuna di nagpakita kanyada. Gana maramdaman da nga nawatan nga isunagay di kay istoryada. Kunana ka ni Jesus, handa-handamot ka mo. Apay hama mo tinang nangyari dito siyudad tayo. Kasto inistoryada tinangyari ka ni Jesus. Kat inistorya mo ni Jesus, masapul nga mapasamak tayo tapno kasto Di mano ni tirabi itinamayat na tungtungan da, may panggap ti panaka tayo ni Kristo Jesus, kan uray ti explanasyon ni Jesus, nga masapul tapno di, ada ti perfecto nga panakaisalakan, kan daton kada tayo nga isutilad-ladawan di Old Testament. Nga naman napan ti Lord's table, nagkararag ni Apo Jesus. Ingato na titinapay. Bigla nga dinuktan ni Apo Jesus, di matada, nga mailasing da ni Apo Jesus. Apehang kayo nga nagtaka ka dito Ape nga isuda lang tina irikop ka naluktan ti matada. Ape nga dagahan amin, apehan nga kinet ay nga maluktan iti puso kon panunot dagiti tao nga nagbuya kanya na di krus ti Kalbaryo nga matmatay kan magparparikat kanya na. Hanamin nga tao kat naluktan di matana. Di kriminal di krus ti Kalbaryo naluktan ti matana. Di may isahan. Di Imaus nga di naluktan ti matana. Dagay soldado, nasdao da, daytoy ti anak ti Diyos. Naluktan ta kapanunutan da. Nabdag iti majority awan lata. Apingahan nga amin. Gapus ti grace iti election. Nga iti napili iti Diyos. Nga awan mo ti adda kanya nga piliin iti Diyos. Kapdi tinaisaga ng aldaw para kanyada. Nga malakamda iti asi, iti Apo nga maawatan da ti Banghilyo. Nga mabalanda nga voluntaryo nga agpasakop da ni Kristo Jesus nga manubot kan mangisalakan. Tano iti bukod da lang. Iti will iti tao na ibalo iti basol. Haan na nga mabalan nga maawatan ti Diyos. Hana nga mabalan nga awatan ni Yesu Kristo. So di jay, tisumbat ko kada kayo. Apengahan nga amin, kat ma-regenerate, no tinamnamag yung ti panakaisalakan kat regeneration. Gapus iti parabur, iti election. Apengahan kami nga amin ay kat ma-regenerate. Gapus tanom amin kat ma-regenerate. May taya ka nagbasol niya Apo Diyos ti siya na. Naragsak ka din niya Apo Diyos nga mangbuy-buya jay, nasakit tinakam ti Diyos. Kaya masapul nga ramidan na di ay. Tapno may pakita na, kaya maimplementar na, iti justisya, and may pakita na. Gaawan iso na ti Diyos ti justisya. But on the other side, iti heart na. Iso na kat Diyos, iti parabor. God bless you. God bless you.